Kei te kaha tautoko te Minita i ngā take mātauranga, i te hiahia o te Minita i ngā take Māori kia arotakengia te whakapaunga pūtea ki ngā kaupapa reo Māori. Hei tā Anne Tolley, inā te inati o te pūtea e whakapetongia ana ki te reo, engari kāre i te mārama mēnā e whai hua ana taua pūtea. Ka kata ahau. Ka rongo ana ahau i te ka. Kei te takiwā o te 150 miriona tāra kei te whāngaihia ki te mātauranga reo Māori. Kei te whakaae te Minita Mātauranga me aromatawai te kāwanatanga i te hua o tērā pūtea. Oh, I think there's, there's definitely room for improvement, certainly to make sure that um, we're getting value for money and that we're getting results for the money that we spend. E 225 miriona tāra te tahua pūtea kei te whakapaua ki ngā kaupapa reo Māori, nō te Minita Māori te whakaaro ki te arotake i tērā whakapaunga pūtea kia kitea ai mehemea he whai hua ana. I think we've been spending a lot of money uh, and not necessarily knowing you know, how effective that spend has been, so this is a good opportunity. Tērā te tautoko a te Rōpū Reipa me arotake i te hua o ngā kaupapa reo Māori. Ā, he mea pai tēnā, hei, hei rangahautia tēnei wene mea, engari kāore au e whakapono ana, e mōhio ana te kāwanatanga me, me pēhea rātou e, e āta utua te moni. Tōku nei hiahia kia kore rātou e maumauhia ngā pūtea i runga i tēnei rangahau. Hei te Tāite e tū mai nei ka horaina e te Minita Māori te arotake ki te motu. Joe Glenn, Te Karere.